church? All the time. Hallelujah. Welcome to our friends from Jerusalem who are here with us, as well as everyone else who is joining us this evening for our wonderful, mighty men of God's ministry. Hallelujah. Why don't we just give God a hand clap this evening before we begin? Hallelujah. Greetings to you all in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. You can be anywhere out there, but you are here to just gather in fellowship and just to give God glory and honor. Hallelujah. In Psalms 115 verse 1 it says, not to us, Lord, not to us, but to your name be the glory. Hallelujah. Because of your love and faithfulness. Hallelujah. Osia toya lofa. Osia maoni. Hallelujah. He is a loving God and he is such a faithful God. If he had not been faithful back then in the days of Moses, in the days of Jacob and Queen Esther, we would not be standing here today. Hallelujah. So let's just get ready to give him honor and glory that is due to him alone.
Let's teach you to move to how to move. Ah, the best thing to move your feel. It's all the day, what's up to when I feel. Just don't forget it. That's also when that's over skill. July, say, that's also very fun. But I love myself, walk in white, but I love what that's also. I'm in law, you have to walk down and into the coffee. There's no God like Jehovah. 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 Amen. Best ministry, there's no God like Jehovah. Amen.
Fatalo Fede, the Namapoia, hallelujah. No Fatas, my taking the Tato. When I say no, and if you touch my function, the name to the Fiafi. Namapoia, Holy Spirit, we welcome you in our presence. Fatalo Fat is so much of the anger, and you might macho for the Langas, and the Ganga for tour. And that's a failure. Midway, I'm going to my hour. Fatalo for the Jerusalem, Malolo Tato, I tell Penalo Lotto, Tato Sao, I will Tato Ving. Why for any mill sound more nature on the fifth? Oh, ye too white, oh, ye on my young, oh, ye for 4 I fought. Fatanga boy and a lure Tato of Tanga nature on the fifth. Chama, Chumaupe at the only being. Oh, whatever near take macho. Why for Fuangal and Esa Miatoma, yet Tai at Joy, but be now in a Fauping a name macho, the name of Tanga. Talsomaya, the money lavade, lava macho open soon while or Lofatama. I live up in a love on nature for in a macho. Tatum of Tanga, Sound, Tapenga. I will tattoo the England at all in nature. That's what to team. Tetaina tato mo tato worship natural afiafi. No one to
Holy Spirit is in this place. Let's continue to seek Him, church. Hallelujah. Thank you, Jesus. Please be seated. Thank you, Jesus. God's voice is here. My New Jerusalem. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah, Lord. That waloma totama. I let Fayatu say upu yo mato mutule tu wa fam. Mua na fam maua lalo mato loto yo wa aule neitula. I mato te vala aule tu wa iate oe. Fa paleina oe lovi inga le tua. Ia fa ofu ina oe le mamalu o lovi inga tama. O oe o le atua e te sila fia o matou loto le nei api api tama. Le vi inga fo iatu ia te oe ai aua lava ne ia te i matou i ovai. Le atua, le nā le vi inga le atua ina ia maualunga oe le atua lo matou tama. Au le nei api api le atua. E mo moli atu le nganga le whawhetai le atua iau whamanu i anga tama. Whawhetai le nei afi afi mātou la ngona ina loma malu, malou sili sili ese le atua. Mātou la ngona ina le atua le nganga pa ia lau o pio tama le atua. Le ala le pepese ai o mātou te vivi atu ia te oe, whaafoi atu le taulanga ia te oe, aua e ta tau ia te oe le vi inga le atua lo mātou tama. Whawhetai le whauunga mamana lau o fio le atua. Whawhetai le mafutanga ua maua i mātou le atua. Oi mātou nei le atua male kalesia i Midway nei le atua. Sa vao ese aua fui fatasi le tua lo mātou tama. Le tua mātou wa aia au whamanu i anga tama. Mātou wa aia lo matango fie. Mātou wa aia lo lelei. Mātou wa aia lo whamalo longa. Mātou wa aia le tua lo whamahoni. Mātou wa aia lo alofa. O le tua manu malo. O le tua pale oe le vi inga le tua. Fo iatu ia te oe le taulanga le whawhetai le nei api api tama. Whawhetai le atua i le pule, i le soifua ma le ola ma le malosi. Whawhetai lau whamalo longa.
Whawhetai mea wa e poa i o mātou lima le atua. Mātou te au na tua i a te oe. I le anganga ma le whamaoni le atua. Whawhetai tamā, whawhetai tina, whawhetai talavou, whawhetai whanau, whawhetai au na, whawhetai lau upu le atua. O le upu e ao, e ao ai e whaatonu whalau ai. La mātou sawalinga, ai sili ona whātou whawhetai, le tau langana e saunia, e pei ona mātou pepese ai, whawhetai tele, whawhetai le whaamanga longa, whawhetai le lenga, whawhetai le manu malo, o laua lofa tūnoa, o laua lofa whaapito, mai mātou le tangata anga sala, awa ea I mātou, wa e manatu mai ai tama. O le vi inga fo I atu I a te o e le atua. E ui au no mātou fo lau. Le lotolotoi o whainga tau le nei o langa. Ai mātou te whawhetai. Mātou langona ina le filemu. Mātou langona ina le onosai. Mātou langona ina lau whapale pale le atua. Fo I atu I a te o e le vi inga le atua lo mātou tama. O le nei afi whamangalo mai le fonga, lau e kalesia, whamangalo I a te I mātou umalawa le atua, whamangalo I auna, whamangalo I whale tua, whamangalo I tamā o tina, o uso tua whawhine, e o lawa I o mātou whanau, la mātou wa ai, mātou te vai ai, la mātou tau tala, mātou te angasala ai, la mātou nofo, so se mea mātou te whaia, e angasala le atua, wala aule nei afi, wha mawalalo mātou loto, wha pea atu, wha mole, wha mangalo le I fonga, o tangata I le nei afi le atua, wha mangalo mātou whai unga whai, wha mangalo so se mea mātou te whaia, I to tonu o a inga, I to tonu o whe au mangaluenga, I to tonu o a oaonga, I to tonu o lau e kalesia tama, wha mawalalo le tafu ele sa tauro Iesu Keriso. Whamangalo mai mātou le atua le toto I Iesu Keriso. Le atua whaio I nisi e whihita I a te I mātou te talo I laua pio, wha mole, whamangalo atu I a te I latou I o vai. Le atua o le nei afi le atua, ai mātou te le whai atu, wa e si la fia mai le langi o mātou mana o ngata mā. Wala awi laua fio le atua, se e ta tala ina le langi, ai whamanuia lau e kalesia, whamanuia le kalesia laua uauna, I nei Midway ma le kalesia le atua, sao se matata, sao se fe au mangaluenga, I tue whale nei loto a le atua, au le ngaluenga wo whenga iai, mātou wala au, mātou te le mawhaia se mālosi, mātou te le mawhaia se poto, ai wala au le mana le nganga pa ia, se ia fia mai, whamanuia le tua lo mātou tamā, whamanuia ti ute, I whe au mga luenga, whamalosi ia mātou tangata, whatumawina I mātou, mo oe malou lawa whina ngalo le tua, wala au I lawa fio le nei api, so se mea mātou te whaia le tua, o se pese le tua le launga ina lagupu, whamawalalo ma mātou whapea atu le tua, whaatumu I mātou le nganga pa ia o laua pio le tua. Ta mao ai waulu fale mai mase mana onga I se mai le tua, wala au I le toto Iesu Keriso, wala au I le mana Iesu Keriso, I le suafo Iesu Keriso, fatu la I ma fa malo lo le tua, a faio ai fo I sesi le tua, ua mai le tua I le fale nganga, wala ngona le fa vai le tua, wala au le mana le nganga pa ia, wala au I la upu e tatala I nono tanga, ai fatu lai pa malosi se nganga, wala talata lava loa fio mai le tua lo mātou tama. Tuina atu na yo mātou whanau le tua I wa ao, o le tupulanga lalawa oa, a le malosi le lau fe au malaunga luenga, pui malawe I a te I lātou. La mātou te talo le atua, ia whamanuia I a te I lātou, mātou te tuina atu, le soifua mo lātou ola le atua, le ase ngā luenga, le ase tā le ni tamā, whao ngā ina I lātou le atua lo mātou tamā.
le atua foa i le tāleni whamanuia le au le atua whamanuia le kalesia i Midway nei le atua lo mātou tamā a lo mātou o mai le atua e whaile ma whamanuianga i a te i mātou le atua wala au i lau o whio wha au pengaina i mātou i fua longa nganga pa ia au maia le loto maua lalo au maia le ono sai au maia le wha pale pale au maia le wha maoni mātou te whai ai lau fe au ma lau ngā luenga wha manuia le atua wha mealo whaina au na wha mealo whaina le kalesia e le poto ma le ata mai lau a pio le atua e ati na e aile nei e kalesia ia tupu maola le atua ia maualunga sauwi inga ai aua lava ne ia te i mātou i o vai le atua wai foi walu fale mai le atua le nei a fiafi le atua mase mafatianga lona loto tama auane I foi fua a ia foi uata tala nono tanga a ia fasa loto ina I lau upu le atua fasa loto ina I le tato I Yesu Keristo ia tu lai ma manu ma lo se nganga le atua wala au I lau a fio le nei a fiafio mea uma mātou te paia tama ia maualunga ai so lava vi inga le atua a fai alu la mātou mautanga se taimi se kone te whina ngala te a whio mai. Mana tua e mātou mo lo toe a whio mai le tua. Pamanuia I lau au na male whale tua le tua lo mātou tama. Ia iai le nganga pa ia o lau a whio le taita ina o le kalesia le tua. Wha au penga ina le ata mai wha atumo e lau upu le tua. Wha au penga ina e lau a whio le tua. Ia manuia I lau fe au ma lau aluenga. La mātou ta talo ia fusia I mātou le loto e tasi le atua. Mātou te au na ai ia te oe le atua lo mātou ta mā. Pamanuia I a inga ta I tasi uma lava le atua I ta mā o tina o so matua whawhine. La mātou maftanga le nei a viafu. Ia maualunga sovi inga le atua. Le nane se talo ma leo le ngai ala tu le suapo I Yesu Keristo lo mātou lima lo mātou paula. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. As we all know, today too is our Mission Sunday. Last for new fatulanga ingal macho mafchanga mol macho mission. Ya au tom fai mai media mol macho video. Nasina fama mla macho le au tu fo le mission. Ol mission al mafchang tama or men's ministry in the US or in our General Council, it's called Light for the Lost. Light for the Lost provides evangelistic resources for missionaries and missionary partners through 5 platforms: printing, audio, video, internet, and technologies. Meeli malo ngalue in maftang tama wow mula to mission. Tai pela vola to vote speed the light e me fa tulangaina ola nga sa ole BGMC tainga. So for men's ministry, it's Light for the Lost. Ole ngonga ale mission al maftang tama. So ole neila aso lo fa tulangaina ma chuche faila ma cho mission. Ya ile sa faina tacho maftanga. Ya oche fia vala wina chu sunga tia kono mo tacho la fonga le netula ole fiafi. Is faila vainga cha o mo tacho sauminga. Fa tacho su tashi fa pulusul fa pea. O iai le na te whasalawina na mea. Ai a tilai o na mau mea. O iai fo I le wa ta aufia na mea. E sili mea te tau ai. E mativai o ia. In Proverbs 11 verse 24 it says, give freely and become more wealthy. Be stingy and lose everything. Amen. Alaso nei le o le fama nua mai le ato ia te tato. Le famile fengo le ato. Awa te umau. For what?
lafo mo nga luenga le atua ona e vai lai e fa manuia le atua I lau wolanga e fa manuia le atua I lau ngaluenga e fa manuia le atua I lau ato e fa manuia le atua I tonu o lau ainga po fea lava le meta safali ai e fa manuia le atua ia ati oi amen church amen tatu maftanga nei taimi le atua atu le sunga te tai tia kono ia tavita na te saunia se talo e fa pai e tatu la fonga le nei tula le fiafi
whātau mai tātou sa. Hallelujah. Amen. Amen mafutanga. Ia tatu le yo tila fionga pa ile tua. Ia te joy fatalo fatu. Pa ia male malu tatu mafutanga. Su mai le sunga fa finga ma fatua. Ya lenga tsa foilea. Yo tatu wo asiasi. Pona yo tatu uso fo mai le New Jerusalem. Sunga fa finga ya Steve pa ia le mafutanga. Fatalo fatu to mafutanga malos. Amen. Ia ene umina wa. Ia usau nia ile mafutanga se fa solo. E to e tapo ile o le lei pastor. Ya so malulu ate ato ya New Jerusalem e moni level to foi fel. Ya ngor kama mako. O ina lo suai. Amen. Le mo swa beto pastor. Welcome home. Amen. Welcome home pastor. Ya na to the team usu mase pese. Ya no vala uia tule sungor fa fe ngainga. Wala ia le awala mai tata up fa malosi le nei tula la fefta pena lo loto sauni la vos fe awala mai la na ona le o upu la vale tua po fe la vale mai la ngai nai po ai foi tua tui e o upu la vale tas o upu la vale na le so amen church so tata timo tata pese tu nya tule le sungo fa fe ngang Mātou sauni, mātou te whaalongolongo. E wau te talo whamole mole I le mana o lo wanganga pa ia I te tau fia ai. Ngā luenga le li lo langi ma le pouri uli e tau mawhai e whaalawe lawe. Te talo le li ie ina ia maua se awa no la upu. I o mātou tangata I le neia fiafi ina ia awane I o mātou foifu. Ia whaia le ngā luenga la upu e peo na awina mai ai. Talo le tuai le nei fiafi, whatumu, nao se au na wa nao se fuefu. E whao ngā ia leli I e lo whatau waa I le nei po. E mo moli ai le wheau o le tala le lei mo le nei maftanga. Nā tia ia o mātou langona, ma manatu whale tino, ma manatu whale tangata. Ia ali le mau alunga o lau fio. Whaftai e sui lau upu, whaftai se awa noa o le maua. Awa iai le taimi mātou te leto e maua ai awa noa whapene. A o se awa noa wa mātou maua. Ta tala la mātou whalongo, ma teu whatu I o mātou loto. Whamanuia o ele I le whalongo il nei a fiafi. Ono lo swafa Yesu. Amene. Ma amene. Ia. Ia le atua. Paftai atu I le sungal tai yor sauninga mo le tai ingo nei maftanga. Tai lo ia o ia wa whamanu ia ina lo ta loto ma lo ta mavo fau I le tapua inga.
ia le li. A vela nei taimi au te whawheloa I mo whatalofa atuai. Pa ia mawalunga o tātou maftanga I tupu matamali I o whaletua foi mataus. Ia maise o le tupu langa o tama mateine tālofa lava. Paptoa le whatalofa I le tamao le whale. Ia maise foi o le tina o le whale. Ia, whamalia lau sunga le whawhengai ngā uwhao ngā le upu tamā. That doesn't mean wae matua, wae to ina. E o le whaalo nai ave I le ona le malu malpule laa leo te tutu watu ai I le neia fiafi. Whaftai tele I se awanoa ua maua. Whaftai foi tai o le maftanga ta mama le ofisa. Ia ua whea lo whata vai o tau finangalo maloto. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia, walu vi inga neia fiafi. A malingi au taloi mata o ta mava o fau I le kaimi de sa kako ngalu lue ingei. I le kele foi o maunga nga kako wa ai. Mavangu nga kako ifo ai. E te loa I te loa I le wha maoni o le atua I lana upu. Whai mai le tala le atua o te le tu ua oe. O te le tu la fwa I te oe. I'll never leave you nor forsake you. As long as you hang in there. Yeah, sa wale o le atua I taimi e wha manuia I te oe. Ia ona ieni se foula wa aile nepo. Ai, o lo wingoa o Steve Toetu Yosia. Ia o te sau mai Samoa I sifu. Samoa. Mau yo. E Amerika lo wingoa. Ai Samoa lo tino. Praise the Lord. Nea fiafi. Na tato woi le afionga le tu e tele ye se fam talanga. Praise the Lord. So le tu si le Yohane olom tapu sumar fitu. While you turn your Bible in the book of John chapter 17. Te lole live tato sauninga. And I want to greet you all that watching and tune in right now. In the name above all name, the name of Jesus. Fatalofa tuai ma fa felo ia tuai. Fe lava se vai panol neila lo langi lo e mai mo mai ai. Ia fa felo ia tu fatalofa tu pula vinaka and vaka levu. Praise the Lord. Faila o mawala tusi le Yohane lom ta pesumar fitu. Ona tato faitau fai pesumar fitu, sful malavalu, mal sful maleiva. Tato faitau fatasiai faitau ia. Sanctify them through thy truth. Thy word is truth. As thou hast sent me into the world, even so have I also sent them into the world. And for their sakes I sanctify myself, that they also might be sanctified through the truth. Afa mai le utu al maftanga al polne. Afa pertani afa mai a sanctify man. Afa aina le fainga al faiupu. Ola singular le fainga al fam talanga. A sanctify man. Ele fai mai a sanctify man. Aya. Ele o kalangoi I se mafukanga au fia. O le kalangoi le tamae to tasi. Le ango le focus o le savali. O le tangata to tasi. O le tamae to tasi. Inga yola fapa yenga. Amen.
And I le fai ngau le tala fai mai a sanctify man pa le tama fa pa inga. Ngai lo le si ku le mea. E ia la ka male fa pa inga. O ke ia bo fa le pisar ka ko mafkanga ngai po. Langa fa pe le fai mai le sa vali o le tama fa pa inga. E ia la le mele kupu isi ka ma. E ia foi ka male fa pa inga. La ka oko la le kule fa pa inga ka mai ma kwai fa pa inga. O le focus la o le la unga mar sa vali o le pornge. O le ka male le fa pa inga. Ka kia o ko ka mai o ma kwai tumu fa pa inga. Praise the Lord. Sanctification is the action of setting something or someone apart as holy. Amen. Nenga ngai talia Yesu. E yela winga fam talanga fai mai. O oe o le tangata wa vai se mai. Lele winga fam talanga fai mai o ta u tangata wa vai se mai. Wakale ko e fai le o langa o fa ta mama le o langa nga saka fai mo mo. Praise the Lord. Praise the Lord. Wakale ko e ola ile o langa saka fie fai le lalolangi. Ma fa makala e kartia ele apostolo Paulo ia kartia le o langa matanga o le tamatane martama o le o langa fie fai taanga o le ava o le onga me uma fa penga. A le taimilanga e karia Yesu nga vavae se mai e ka ua litama. Praise the Lord. Praise the Lord. Wele ko e whaia mea ngai fia iai. Di ia le. Praise the Lord. E iai la le fesili e fia whaatula i le fia feeling e. Ai se ua tala noa ai le sa vali o le polling ei i le tama e ka kaua ngā ese mai. E ka kaua ngā ese ka ua malalangi le anga o ka ua o tangata filifilia. Whai ka ngaka ngai o au kasa, lio au tafa, you are the chosen one. So le, I'm hot up here. Pastor, can I take my pillow away? Do ka malonga wa kwa me yo pela wi sa mo o fankanga mo moku ngai vai ka. Praise the Lord. Kei rola oi maka yele ile fa talanga tu spa ia fai mai ole mta opulea ole tatalo Yesu le fai o saungi Yesu e anga ile kai mi nga popo nga. Praise the Lord. Ile lotolotoi o fainga tamati ngao Yesu le la sauni anga ia tu ia ele ngata le falata ino ia ole ino sio ia ole taimi la sauni fa tau ai kusi upu ia ai Yesu ma fai mai ia e fa pa ia ina i lato fa pa ia ka ini fa pa ia no Facebook aya ele o kele o fa fica uri e oso no Facebook ele fa pa ia yo il menga e lo ia kanga kalo vai I'm sorry langa ese fa ngo wele tu ese fa ngo ko fa fenga. Praise the Lord. But the same message we preach, it's just a different format, but all the message akas. Hallelujah. Ole vesili le fa fea ai vesili mangai pasta fa fea nga faila nga mea ole fa pa ia ingo lo bolanga. Hallelujah. Ke lo e umal kausanga ngei umama le kausanga o la ungale upule le afionga le ku ele kangwa oi faise fainga ya oi e umma fo ya le sidi makausanga ole meanga e ai ngai ke ya aya. Praise the Lord. Praise the Lord. But ole meanga fe mai ele kala ole afionga le tua ole afionga e ola ele ngofo ale upula savali le ya la savali le upula waka umaya I maka savali e kuso le upula. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Ole mele fai, ole sikanga soro kwa fa kau ar kuspa ia ila sa. E fai te fianga fa pa ia oe, ile kasi ole so, e fai kau ila kuspa ia. Amen. Wo ma ofa ile kele vave ole ken kolosi ile wa ia. Praise the Lord. Oka ola ifo sole le ngai meongi cell phone. Ala kai minga ye o ale pepe fa kwa fanga mai. Wa ilo fo ikango cell phone. Wa kele me wa mai le laulangi. Wa distract tai ka ua. Mai le kilo le upulea. Nga ke fa pa ia inga o kaolanga. Ai mangawe kupulo golanga fable nganga ele kupu ngisi me kupu ile afionga le tu va fikai kai o fa mo la ke lo meio por kalame ma pese ma ai tema me fa penga it's good but o le mele ka o yo ka ko golanga le afionga le tu pe fai ni pese pe le ai ni pese ai a ola le upulea hallelujah que savali fo yo fa me tanga ese ale olanga ola de kama. Isa vali foi wa fai fia pe ya lo bolanga o langa o kamala le. Aisa e atangi ai le mamalu le tua i lo bolanga. E akangi le mamalu le tua i lo soifua. A fai o ma fama nu yanga. Ele onga o e onga le upu. E ala fai o ma fama nu yanga ile sikanga ka o le fionga le tua. Ala fanga o le lofa ya ke o e lofa onga le fionga le tua. Praise the Lord. Praise the Lord. Ke lola ole mele manga ia lela u faso. Wa wele ska ka faila nga umi. Nga lo fia pa ia le point. Ako e respond Mike ka ko kapi. Praise the Lord. Praise the Lord. Ke lo ole me manga ia le wa kilo in order for you to be sanctified, you must be purified. In order for you to become a sanctified man, you need to purify. Nala wingo lo kala li vai fau. Ai lei fama fa pa ia inga oe. E mo mia le me ka o le fa mama inga. Ha? Wa vai mor kanga ka sa male o fo. Ai ngofo yo au kafa. Ai makwa ele mfaya nga ngofo mangongi le u. Aya. Ma ngai ole ofo le fo ai ngofo ya oka kwa le mafai anga ngofo le u pa se tu lo le ngana fa pe ngale o langa ka ngaka e fia ola fa pa ya inga ai le fa mama inga hallelujah hallelujah ai ke lo o le fa mama inga o e fai fo ya le upu amen. Amen. When I mark a face on a sa, all the aluta kalanga says, I'll leave a mahongi in me for your look. Aya, ele paling in Manmelia or my little put. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. And more me a lata on a fama maka on a makwa fapa yinga, lolo. Tama ya veka con kama fie ola fama inga. Elo e ala kule upu. Se o ke fie fali le upu a kalia le upu. La wal wakule la unga sfefe au. Walu le va yaso anga pogi makakalo. Makwa I fire la wal fa me aya pasta. Le fu wala unga maya ya. Awa la unga ya. Amen. Ai kakau ia tatou nga respond fa pea fa fetaya nga pa ia wa e alofa I lo kama le wa mai le upu e kakau nga wola ai ma fa mama inga ai ma fa pa ia inga ai ma fa tu ma wina ai au ila fa orta ya fa la veo kako e lo akula nga fa man po ai fo ngai lo e fa fea amen
Ke lola o nga fa mama inga o ma fa pa ia inga o le uporita ma. Praise the Lord. Ke le sola maumu e fa yo fundraising. Fa mai solo inga I loa ve fa ta koma mede. Le mede o fe kalango me lo kalango ku kala le kuspa ia. A o ngenga fa mama inga o ma fa pa ia inga o ke lo o e se le manga io me ku kupu lo ma fa fa. Praise the Lord. Praise the Lord. A o nga fa mama inga o ma fa pa ia inga lo wo langa le upu. Ke lo o e ke matua fa le nganga. Amen. Ke makua fa le nganga. E manga ia foi alo makua le kingo ke le o kausanga. Makupu kupu ko foi masio wanganga. Praise the Lord. Ia o fa kasi menga e rua ai le alu longo. Ale manga ia nga le upo le. Fa mama oe fa pa ia ya ke. O le fa la vela ile mele. Si o le kele o kai me la unga ma fa ya onga le upo le. Ai musu oe ke fa ma wala le upo le. Ele ise fa ma inga le ise fa pa yenga ku. E o fa ile upo le. E ka ki ale upo le o e pa ia le upo le. Ai ile kangwa mai mei ko le upo le mai ka mo fa ye ke olai. Ele ai ma se me ku. Amen. Amen. A le tatalo Yesu fa mai ia e fa pa ia ina I la tou I la upumoni o laua fionga o le upumongi le. Praise the Lord. Ele le anga me ye kau ke faia. Me yo Facebook ele le anga. A fa ele me anga kai me o le upule. Nga le anga I lo le nga o le mere. Praise the Lord. Ke lo e fa kai le ko ke lo e ka ko la kala le fai fo sma ko ka mai aulo ko anga fai me le ko anga fai me sili mo le o lo fai me le ma lo fai me sili le e ke le alu le ola fa va au le akal nga lo fa. Amen. O ke fai me le e ke kausu e so wa wala le ola fa va e le ave o me le ola fa va e ave nga wa kalia Yesu. A ole aka o mele le fai e ka wa kwai o le ngai ka mai e se le tumu le fa pa ia inga mari fa mama inga tumu ya fionga le tua la ngai le fai se kangaka matua fa le nganga se mele anga. Amen. Ele fai se kangaka matua fa le nganga ngi me matanga se tu lo le nganga ngau kangaka wa matutua le upu ola fa mama inga ola fa pa ia inga la ke fai me sili mo le tua. Amen. Praise the Lord. Vi ia leli. Menanga lo wo kala ngo kwa ngepo. In order for you to sanctify, we must purify first. Langa kakau o nga fa mama ina I ka ua. O nga o lole o ka ua I le si levo. Avio mea le kwa e fai skepu. In order le yang fai ngo mea le. Praise the Lord. Praise the Lord. Se fai kula ka mai kala le e ile sia wo nga e ngo foi katfoni. A onga luer ka nga kale ila lo ris fefea. A fai so fefea. O le ika ye pe afalongo ko kele ia ku pe ave fefea. This is a true story. A fai la so fefea o ke e hai me uma fai fefea. 2 years ago nga lo ye fefea. Awoi. Ala wingo la kala le ko fa makala. Ola nga me nga fai aude. Nga fai iska nga ko le uloku ya. Si or ka ko wa nga ile kwa. Ele fuai semia. E fuai ile kwa. La nga fuai ile kwa. Nga ele popole le me fai I au ka fo e. La nga la sa o me le fai ya me ye fai. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia avea I tatou ni tamai fie ku ku fe fe. Ku le wonga le tu. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia lenga ka ko ngei fo. Ele suma sunga yungi, sunga tabita,
Sunga vai losa. Ia o ko umayang ka ko inge. Praise the Lord. Tele o mea ka ko mawhai. Mole ngā luenga lea tua ia lelei. Elei kupulo ka kaimingo ka ia ingei. Wa alu sfai fe au lenga ye. Ale wa mai foi ele kuales ka ngaka. Ngake whaua winga le mission ngā lea tua. Iko kongo ngei vai a ai. Ai mo mia la tangata o lea tua. Ka kou ka maa wha pa ia inga. Pengo whai a kwa o ngenga pa ia lo o langari ka maa. E kere au kilo ile si kupo o ia sau po o ia le sau. Ele fuau me ya simi. La wa ku sa fa mai. Ele sau ale ride. La kao ale umo ele sau ale ride. Ele se me fa penga kupu ya oi. Pe a o inga e ola fa pa ia. Ya nga le ia makinga. Ela bevea uma ya o kaku. Ele fua se tato o nanga ile kua. Ile si tangata. Pe a o inga fa pa ia inga o kaolanga. Ao ngenga pa ia o kaolanga ele fua pe o ia sau po ia le sau o la o ia nganga ile kua e sa o ala vai lu mai o kukupu ame ya ka fa sa o ala vai lu mai o e pa ua sa o ala vai lu mai o e mui ai sa o ala vai lu mai o ai sa wa pa ia ma fa ma ina o tato wolanga e wala mama ha gojiki. Praise the Lord. Praise the Lord. Well, the silly long tolu le fie fata we fa mai. I say ai ta wai ona fa pa ia ina ita totama. Why all men needs to be sanctified. Silly like ka ngai lo ka fa turn to your neighbor. For ye. Why you need to be sanctified? Why? For ye why? I say ai la yonga ka uanga fa pa ia inga oi. Praise the Lord. Praise the Lord. Ngai mau fai po suma valu fai mai. Fa pe ona e wina mai ya uile lolangi. Ua fa pe fo ya. Ona awina atu o ila to ke loe. E alanga mo mianga fa pa ia ka u. Se nga yele mission ale fie sente ka u. Amen. Le no foi por que ngofo mai kongole ole kalesia Midway. Ai ele kai mi wa kapenga ile tu senta oi sisi me. On fa bla ele mfanga ave oi malo wolanga ngai e ave oi onga wa manga ia mfanga lo wolanga wa papa ia inga lo wolanga wa fa mama inga lo wolanga. Praise the Lord. La fa ka ia fa upunga ole manga onga nga e ala ia mo mia onga fa pa ia inga tatu waisa se langa ia ka commission ale fai. Praise the Lord. Ele fa ola inga o ke alu lola fa va fa ola inga o ye la mission ai fa. Praise the Lord. Angu sao ka fa longo ku ngal fa ola inga va mai fi alu ko inga sao Jesus ka ya alu ele inga o me o fa ya malo le. Praise the Lord. La osa fi alu lola fa va ele ye se nganga o fa ola inga. Al ka commission nga. Stop being selfish. You know, si mele ya ka ko was selfish wa mai wala ba o le lokwa nge ya ka ko ko ka wala ba ka ko so le ele o se loku nga ka ko ele se fa o la kanga nga ka ko o le bo mi o le fa ko le ministry o le fa o la inga wa nga mo le malo le tua mo mai se fa o la fo ye ye isi nga nga fi fa o la inga. Praise the Lord. Praise the Lord. O le ye ka commission o le ka commission o le au mai o nga lai lo langi lai lo lo e au mai le fa o le tanga le tua kama e mo mianga fa pa ye inga ka le nga ye ka commission o Midway que le yo la commission le ka ki ele ma fa ye pasta man ma farkua they cannot do it by themselves but they need you need me. Peo que fai feau foi o New Jerusalem. E aí foi la vaenga. E aí foi mako vaenga fai nga wenga ni. Ai sia, langa o le kau ke ko kongo le va akasi.
o le whaola inga wanganga. We're in the same business. What is that business, Pastor? Saving souls. Praise the Lord. Me foi ngai ka uai le mission mai no ka ngako loku aisa e mala malama le vision le kua e mai ela na uanga o le ka ko ngalu lue ke le ko ngalu ngale ka penga. Don't worry, you're not by yourself. Ke le ka ko kumalo ke le ka ko ngalu nga fai fakasi o le kai me pa oi ka ko mai ka ko fau fakasi esa la ngai le se me nga oi o le me mo le malo le tu. Amen. Amen tama. Ke manaku ya a umar ngai sa mai fa longo ila fionga le ku. Oka. A maka ngai va yaso nga e kilo ila fionga le tua e fa wilo wolanga. Ke no oil swing o le olanga ile se me overnight. It's a process. E fe mele kala kusbaya e ka kaunga ko ulu kai ko kasepeo o le ko ulu ola me pula. Pa ua ku ngeri fayanga o ileva yaso pa ua ku le pepelo o aku lesi masinga pa ua ku fai excuse Pastor, I'm sorry alai maka football ya kede alu mamao ke alu lakalaka I me fai ngofio le olanga ki nganga le fai ngaru ngala wa kolo Pastor po pisi anga lueng ai muso sau se so soangi fa unga le tino nga lueng ale e we ke ai ke rola ole le anga menga e vai ai so se me se ai ke faia se longa we ko fo ye fasa fa kwasa amen e so se me sa fo ya ke faia ke vai nga manguia ole ku ke va ai me kilo ya sa la le hawo sa o mama ya me fa ai fai ngai se messe ke lo e lema fai nga maua so file mu se longa wa ko fo I mai le mea nga maka ko le messe se fa sa on menga. Praise the Lord. Praise the Lord. E le fai ka ke lo le melo kama o le fai nga ka yo nga fa mali fai fo ile mini milinga o la ka vai ka fe lolo ile mini milinga ngi me o kama na ke noi o le melo kama every man had equals. Too many equals. Wa fai nga kai nga saula lo malonga la onga wa fai si mawalunga o langa iko. Praise the Lord. But I want to share you from my experience since I was born again. Ke leo kamanga o ko nga menga pa umaya have to start all over again. Praise the Lord. Au le ai ile upole ko le manga yo le meka unga ka ye kako. Amen. O le ka oko ila na fionga o le ai ila na upu. Asia. Se langa ye lo vala winga. E ye le ka misionga. Ele nga ka o yo ka nga ka filifilia. Amen. E ke ler ka mission o lo fainge. Praise the Lord. Praise the Lord. Ole upole ole tua. Fa mai ele ai sono wing. Ele ai se wing ole upule pa fa peka kele apala ie yo ka olanga. This word it's meaningless. Therefore you're not applying this word to your life. E uma ko nga kala ngo ile alofa fa makala ko nga alofa ese ele ai masonga winga pe fa ele ese me ale upure e ke kango e fa ile wola. Praise the Lord. Praise the Lord. Kango la mai le upole tua nga ke fa mama inga o le la usia kul mele ke o tama ele nga ka ngei Midway o New Jerusalem. Choose your friends. Praise the Lord. Choose your friends. Lele wingo lo kalali fefia. Ai fa longo kur kanga kaile isa mea nga ma waiele kupo ilo wola fa le nganga. Kwa kipia. Awal fa kanga kipia. Kipi moku esia. Na nga ile kipia menga. Ole mela nganga ke muli maya.
e aki koe vai a kul fai au koe o lo papa ku ala u mai friend il kanga kai maua mai ai le fa malo singo lo wolanga fa le nganga ile max ile upo masang ai you hang around with millionaires you will become one of them I hang around with kanga kai le ai ma se mea ngai mawai nga ole vai mar fa vai mar ko ilalo e ko su e ko wa ko ilalo fo amen amen tama. Choose your friends. Kalangoa ile kanga kai ke loa e ke me ke kalangoa ai e kalangoa mai ai o le fa maongi o le alofo o le atua e fa wailo wola fa le nganga fa tasi ma le afionga le atua ke lo le kele yo wo. I have a lot of friends because I'm a social man. E social yo lo wolangai e fia minko kanga kalangoa aku Tele foi yo wo fai fe au le maka mai wo kipia e fai ngo fai ko kala pelo ko pula anga ulo fai fe au ele kupu lo wo la fale anga ya la san kala ngo ai le pa we maua mai e kilo oil fai ngo lo wo la because if you don't be careful of who you share with and who you talking to ke va ayo ye kwa mangai alu kalangoa sis I need help nga hang apa awai lo sa vai mere aisa ni ngakolongei maya wa fai wa choose your friends. Praise the Lord. Like what I said, okay, de al mamao pio ko fe awe mamao yo lang alu okay va ide mea I like talking everyday life things lang I find ofianga relate ya ke oi ila usavalinga ile aso male aso. Praise the Lord. Praise the Lord. Fa wo ma fa masangi me nga fa mai fa masangi la me ku ke loi e ma nga ye yo lo langa a fa masangi foi le kangaka o longo langa ya me ku ke va ye ke mi umma ke kala ngo ko ye kupu Wai mawar ko nga me nga lo vili ku ka nga ke bai umma lo lo kala nga ai fa longo ku nga o e sole wa fi u ko wa nga ka fi wa sau ma fuisa se nga manga yer conversation le fai tu puai lo fa ku ku puai lo lango nga ku puai manga ku lele wa go o la ko nga me lo kala nga ku ka nga ka makwa ese ale la lo langi la e kapela o kerfongi Wai fa longo kunga kau fa le kongu lau mentoring. Praise the Lord. Mo malam wala nga au ke manga ke alu male upole tu ke loi e mo mialo ka ko fa ma wala langa me fa ka ko fa longo ngeni mele fa longo le aso de fa longo ya so ai le respond le upule ele ma se me Praise the Lord. Ele ai mase me kupu lo wolanga pe a fai ka ko ke le respond ile a fionga le ale tu fa fenga ilo o ele kanga ka wa makuai tupu lo so ifua ma ua fa pa ia inga ma fa mama inga lo wolanga langa ke lo o le mele o la fa pa ia inga ma le mele o la mama e ele fua ya le mai amen e ke fiuenga nga le manga ia o le fa pa ia inga lo wolanga e ali mai ya e ke fiu fo ia nga lo wolanga matanga ma lo wolanga nga ke lo e ali ya praise the Lord ai sili langa ali mai le olanga le manga o Yesu mo o ma o mai tato uma o le olanga fa pa ia inga o le olanga fa mama inga ke lo la o ha ngenga fa pa ia inga ma fa mama inga lo wolanga e ke participate dai i mea uma fa Aya po le alo le la fa makalaya o le mele ke lo o le me ye lo ma fo o le me ye lo ma fo ma lo po le ale pisio la ngaluenga a fa ye ke makwa e alofa ile ministry le kwa e ma fa yang fa lo fa ngo ha o le sikai mi wale ma fa nga fa sa fa ngo le nga ke fa lo fa il ngaluenga Aya ele
ele o ari Yesu lo fa maongi ile menga ke fa ngal wenga wa fa nga ka ayo nga fa sa fa ngoi I meo ngal wenga le atua. Praise the Lord. Nanga ka kaunga participate langa o si de me I become a member of a church. O si de facility le ko kongo le me now. Are you willing to participate in every event that we have? Your answer is yes. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Alala me kiki ai imerka ko ulo kulefa. Ko fai ka lela kuspa. Praise the Lord. Langa yele fu on mere ka ngadi ali makelo le upule. Ele fu ai ya e fu ya ka wa. E ali yali yo ka holanga. E ali yali yo ka ngaka. Praise the Lord. Ele ngaka participate. Ele le lang falongo. Amen. Le le yo le falongo le fionga le tua. E tupul fatua tua ile. Taulongo longo ma falongo longo ile. Ele upure. Menga fa kwai. Kapela TV me le nga ile wolanga. Kape engenge fuele chano. Ai manga yer TV de. E mangingo ai me ola usavalinga. Praise the Lord. Ere ke fiu e fa kaule 85-inch TV e fai ngefu. Para o kuspa ia le. La fionga le tua. Ele se kai me ke fai kaua ko wa ka blurry mai de me. Amen. Mo ol me foi lo ki ko va kunga e blurry mai le TV. Anga fa pe nga me lo lang. Aule upule. 24/7 e kakala e mangingo ale vai. E saue fresh, e saue fatupu manatu, e saue fatupu langona, e saue kupu ele ori aisa. Langa ole upu ale atu. Praise the Lord. Mane me mudi. So skanga ka fa pa yenga ma fa mama inga longa ola. Ele leilanga respond. Praise the Lord. Ke respond ke vai ke e ke loa me ila vai. E ke loa foi kali ke kali ko ile me tupu. Vi ia le ke le respond ko nga respond foi le la sau e file mu ale me ka nga le pis. Au la respond ko i vesi mai me. Au le respond la ka ngaka u fa pa ia ina lo no la. E lo nga fa ma walalo ile upule. Amen. Le me foi sole. Se a elo wa se alu ilalo. Alu ilalo le upule ale li. Fa ma walalo lo loko fa ma walalo lo tangata ila na fionga. Ol ko kele. So le ki nganga ilo wa se. Ala e fai ngane ngai. Ala wa levanga so sonyaku le nganga o le atua ya ke oi. Se sawie ilalo. Sawie ilalo la sanga alu mo mamau kele la walu. Ai sawie ilalo. Onga mawale ta wol me le fionga le tu. E wala van ngala. Father, we bless your name. Father, we honor you. Father, we adore you. Mana ye yo se olanga e fa pa yeina. Mana ye yo se olanga le atua. E atangi ai le mamalu ma le sili ese. Ma le matango fio la ua fio. Pe ona matou falongo longo nei po. Fa taile li. Wo tatalo ile mana o lo wanga pa ia ngai o yatu. I vai no foa i mafau faunga maloto manganga. Ina ia faia le me fina ngalo ye la upu. Ola matou tatalo le tama. Na tia lo matou fatau va. Ai ali le sili ese o la ua fio. Father, we love you. Father, we love you. And we adore you. We give you praise, we give you glory, and we give you honor. And all God's people say amen. Amen, amen. Tuina na wauna. Tamar fale ne fiafi. Mole fa wina. O tato maftanga.
le tama ua ola whaapa ieina. Te iloa lava le te talo mulmuli le Yesua se mea sa tāua ia te ia. Leo tātou whaalongolongo wana o le awhionga pa ia o le atue mawhaina whaamamai nei tātou. Le ale mafua anga e whaamai tātou, langa iei tātou misiona. Tātou te leo mai e nofo e tono le ka le sia ma iei tala papalangi e whaamawhana whana na fua. Iei tātou matawhai oi. Le polo inga silsile Yesu ia tātou watu e whainu uma maso. Ai malia e le whaalongo. Ai whaalongolongo lei. E lei se whaalawe lawe le upo le atua. The problem is not in God's word. The problem is in our response to God's word. Langa le upo le atua e le mana. Manino lava whamei e le tusi Isaia. A aluatula na upu e le foifua. E whaia foi alme fina ngalo i le atua. O le upu le whamea e a oai, a poto, a tonu i tātou. O le upu e pea e whaatusa i le pelu e mama aiona tū mai lua. Me o le upu e ola. Lena e whaalongo iai. E le aila se problem i le upu. E ola al upu o le vesili ma le lui mo tātou tama. O ola al upu le tu e to tonu ia te oe. Langa le se whaale tonu le upu e ola le upu. E ei le mana le upu. Ai le se au ngā le upu lea. Pea le tātou oe ana mausustai ma whai le upu le tua. E an tātou whaalonglongo iai. Alisi mea a e wawa ai e fwil whai tau na. Wha mai le whai upa e sun malwalu. Wha pei ona e awina mai au lalulangi. O isful maliva. O te whaapa ia fo i au. O te whaapa ia fo i au. O lo tala noa Yesu ia te ia. E pei le tala whea ngai pia e whai tau ai langa a tātou wawa ai a Yesu. O tangata wa umana whaapa ia ina. Ala fesili. Le ala winga le tala le Yesu wha mai. O te whaapa ia ina fo i au. Langa ai whai tau le whamai o te whaapa ia ina fo i au e sui ai lātou. Le isi lea mafua anga i tāu ai le whaapa ia ina o tātou tamā. Langa le kei ma liu fua Yesu mo oi mau. O le au wala leanga whamai Yesu ua whaapa ia ina au. Langa lea ua ofo ina atulona ola e whai ma sui mo oi mau. O le sili aisea e leo sona anga sala. Au le anga sala o oi mau. E leo sanga whaale tonu. Au le whaale tonu o e ma. Mea la le whamai talo Yesu e wha umai launga le pō nei. O te whaapa ia ina fo ia. Le winga tau mai a te oe ma au nei pō. Ia wha tāua ia te oe le maliwa Yesu. Lango le maliwa Yesu. O le awala le na whaapa ia ina ai o ia. Ina ia pa ia ai oe ma. Le winga lai leisi si mea tātua te whaia. Nau le tātua o mai lava ma le whātua tua. Talia le mea le wafai Yesu mo e ma. Mea lala nei po o te le fia e le moni lava mwha maoni e le uni poka la me tātou o meil pol nei. O le upo a le atua. Tātou te le o atu se isi lava mea, taun tātou respond i le upo le atua. A whai o ngai oi atu le anganga o le atua i ato el pol nei, whaatanga le anganga pa ia. La ngai lua respond, a leo le loto mawalalo o le loto maa. Ai te le talia ina malau loto mawalalo o le whaafia poto ma le wha mawalunga. Ai leo e whaalongolongo e a pēr tātou wha mawalalo i lumo le atua. Whaatanga le upo le atua langa peonu whai atu e le eise whaalawe lawe le upo le atua. It has power. The problem is how you receive it. Receive it with humility or reject it with pride. See, there's a saying, the same sun that can melt the clay is also the same sun that hardens the clay. What does that mean? You can either respond with humility or you can be hardened by this same message. But tonight, you have an opportunity. O le ava noa. O la wa tala le tato e kalesia. O ava noa, awa nei mai maulo ava noa. E whaia e oilo ava noa. Alo ava noa fo ile el pō nei. Sau lava oile atua nei a fiafi. Wala awa toi tato
Maftanga nei a fafi tato tula mai a pese mai ti mai se lava tato maftanga tama au te fatali a fai wanga lue atu le mano le nganga paia su mai luma I tato o I luma le tua fa mawalalo tato loto I le tua fa tanga le tua fa mama ma toe fa paia ya te o il pone tato fai le ma tato fa tua ya te ya saulo e luma le tua nei po
O le maliu lava o Iesu le ua whapa ia i nei tātou. Whameila i le tāla le tusi e Peru. Manu o lo maua pe o le avanoa i le aso nei. Whai sau filfilinga. Ngā tu seisi tu e le mauti noa tai ao. E le mauti noa tai ao. Mai foi le tala tu se e Peru. E tasi la vala maliu a Iesu. E le koe sau whaafia Iesu e maliu e ke anga sala, koe sau maliu ke anga sala, koe sau maliu. Tasi la vala maliu a Iesu. Kawai uma tātou anga sala, whaapa ia ina i tātou uma. E whai mai foi le whaumanga o le mauna. A whai e te le talia ina le maliu a Iesu. Whai mai e le to e aise isi me whaatali tali mai mo le tangata e te e atu ia te ia ua na o le whamsinonga ma le to asao le atua. E ala nai tā ua ia te oel ta maa. Tā ua mo i tātou uma lava le awa noa. Ao tui mai pēr le anganga o le atua. Tātou ola ia ina ia ola whapa ia ina. Mo le atua malona fina ngalo. Awa aile maliwa Iesu ia whataua ina ia te oi. Whataua ia te oi. O le maliu lava lea, ua whapa ia ina i oe mau. O lana upu foi, ua whapa ia ina i oe mau. Aisea, ia il tātou misiona. Tālo le atua, ia avea tātou umalava, ma tangata ua whapa ia ina. O le a tātou te talo. Le atua le mātou tamaa. A fo i atu ia te oe le vi inga tama. Whaaftai lau upu le atua wa mātou tali tonu i le mana lau upu le atua. E alu atu e le foifua. E whaia lava le mea te whina ngalo i ai. Tali tonu fo i le atua i le nei awhiawhi. Nisi o tamawa tu lai le nei awhiawhi le atua. Toe ofo ina atu le atua o lātou tangata atua toa ia te oe. O le tatalo tamaa. I le aso nei le atua. Ia matua whama maaina o lātou tangata. Ia matua whapa ia ina o lātou tangata. Ia vavai e se ina o lātou tangata mai le nei lalo langi le atua. Awa nei toi whase se ina. Awa nei toi nau iai pe manao iai tuina naunga o le nei lalo langi le atua. Au le tatalo le atua. Ia maua se nau ta inga mo oe malawa fio le atua. Ia whamaoni o mātou au nanga ia te o mātou tiute ma whaiva whaale tamā le atua. Au a mātou wawa ai atu i le nei lalo langi le atua le tele o tamā. Ua whaavai vai. Tele o tamā ua lātou le tutu i o lātou tiute ma o lātou whaiva le atua. Ua whaale tonu ai le tele o a inga le atua. Ai pe ona e au ina mai lau a fionga pa ia le atua le tiute lava leo tama o io le ulu a inga ina ia tai le a inga i le manuia le atua. Ta talo le atua i e whamalosia o mātou tama uma le neipo le atua. Awa nei mātou whatamala le atua i le atiute. Awa nei mātou whawai vai le atua. Aia mātou whamalo losi le atua. Ina ia tai o mātou a inga i le manuia. Le ngata i o mātou a inga tama. Au mātou ngā lulua i fo i totono lo e kale sia le atua. Ia avea mātou matama e tumu le whatu atua. Tumu i le anganga o le atua. Tumu i le whamaoni me au mātou te whaia mo oe. Fe soso ani mai oe le atua ia whamalo sia i mātou. Awane ia vea mātou nau tangata i whalongo longo i la upu. Ai le ana tama ia mato ana mausustai ai. Au i te whamanuia mai ai mato le atua le tatalo tama whamanuia mai ai mato umalawa le nei po. Anga leifo i lau au auna le atua sa ala mai ai le upo le nei po tama. Lau whaunga mana awa nei mawai ia te ia le atua. Le whautanga mai le langi tama ia whaunga ina i pe o ia le atua. Le ngata le atua le ngā lue i totono lau e kale sia Ierusalema Fou tama. Au le avea foi o ia o tai o le maftanga tama i le mātou pulenga le atua. Ia whaunga ina le atua mo oe malovi inga le atua. Whamanuia mai oe iai mātou uma le nei pō ma le mātou maftanga le atua. Me aumalo tatoe le atua. Ia mātou whaia ina ia maua lunga i lovi inga le atua.
Aole mātou tatalo le nei po le atua. Whamanuia mai oe tama. Tu mau ia te oe levi inga Yesu. Nei maso umai oe le whavavau lava. Amene, ma amene. Tailo nganga tapua I tato la mai lalo. Yeah. Liu lo tua oe mai whaia, you are a sanctified person in Jesus' name. Yeah. Yeah, malo la vale fa malo sil tato maftanga umai lua nepo. Say amen. God is good, church. And all the time. Yeah. So molia to tell ngana faftai, Pastor Steve, faftai lava malupo le tua. Ma na ia tele falong long lupo le tua e le ole tangata. So la wa le foi fa malo sil tato e kalesia. Awa ke va vai kanga le ku ko I. Fa alo le upo le tua le o se upo se tangata. Faftai ai le tua ila na fionga pa ia monim fa maoni. Ta ua tele. Leo la whapa ia ino tātou tangata. A tono lisi le mafu ango tau leo mai tangata lotu. Langai wawa ai mai ese a mi o whaile afsa. Ese a mi o whaile aso atoa. O le tangata e o la whapa ia ina e lenga o le afsa. O aso uma mai le aso ngafua pa i le aso na i sa tātou whaalonglongo fo I tai ao. A o la aunga fo I le sui tai tai o le tātou mtanga luenga Amerika Samoa ia mu pe le afi. Wai le whawhia ngai I whaamu wai le afi, keu whaalei. Wai oi le afi le atua le whaale kongu e mua. Ai walanga matenge le afi, whaale kongu kako. E le ko anga e mifo le whawhia. E le ko anga I keu whaalei. E le ko anga I whai, e le ngā o le aso e kasi, a o yaso uma lava o tātou o langa. E whape nā fo e le o la whape ina, say amen. E le ngā o le aso nei, a o aso uma o tātou o langa. Mai se tono tātou ngā luenga, a inga so se mea te alu iai, tau lava o ngā shine Jesus, amen. Aftai atu ila nau au na neipo mo le upu ia, ia ngā leile atua ma whamanui atu I lau sunga. Ai lei tātou o lava se isi mea, mole lava ia tātou ti akono su mai. Le ai o le masani lava leo, le culture le kalesia, nei leo se totongi. Ai so se taimi lava e sawa I lau au na le atua, o le tātou ngā luenga lea ina ia tātou alo lofa maanga leilan au na neipo. Me ala nā ia tu ai pēr ia le tātou maftanga Ierusalema Fou langa o tō lea whea ngai mal tō whea ngainga. Al tātou e kale sia le Midway ia ma e meisi fo inisi o tātou usua siasi ia. Saungi wha leiso me alofa neipo. O le a tātou whaise me alofa neipo mo lana au na ia tu atu le worship team. Pese mai tātou pese mana I tātou tūlai mai. Whaingo fiele apa I lo kanga ma lo purse. Whaise mea leinga e savalvali mai ala ia awange aluatu ai savalvali mai lava oe. Su ilo fua I tanga nei a fiafi ia a pese mai team start pese. Singing the praises to the King, for He is the King of Kings. Singing the praises to the King, for He is the King of Kings. Singing the praises to the King, for He is the King of Kings.
for your servant that brought forth the word this evening. God, that your anointing may be upon him as well, Lord, and especially our New Jerusalem family that are with us tonight, and all of our friends who are gathered here tonight, and especially our Midway community and family. Thank you for this gathering. Thank you for this fellowship. Bless us in the remainder of our service tonight. To you be all the praise. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Yeah. Midway. Yeah, awale fa wina tato pokala me nepo. Amele tsufa mafa maila upole ne la hallelujah. I don't know about you, but that was a powerful word, amen. I can't hear you. I don't know about you, but that was a powerful word, amen. Thank you to the 4 people that responded. Hallelujah. Yeah, tato ne temi o tato fo sisi vaenga matango feel tato maftanga. Tato no lo tapena mai foile sungan fa fenga ya steam ran maftanga ya. Po se mau po se pese fo. Ia fa mo lunga di inga le tua. Amen. Ya o temi ne ya la tato lo sungan fa fenga nga man maftanga. Ya fo sto pese posto mau. Ne ya fa mo lunga fa matango feel tato sa ni na le ne tula le fiafi. Ina ia
Yo iya le cho ata cho masa pasi mo mafchang na Yesu. Ya si trong fa ya chu mafchang na Midway. Cha si la si esi masa mau. Ni ya fa chi le no le cho. Haleluya. Sawi cha cho. Chào.
Midway, why don't you put your lava tal tonu ya o anga leile tu ma famanui atu ya te oe ya ai mai se le upu taua o lava na oso e fai manta tu neiva yaso so swani el tato o langa au nei le tua ya o te lola a fato for el tato live stream. Thank you for tuning in. That's our men's ministry service this evening. God bless you. We'll see you again next time. Faftai lava fe lava me lo e mai mo mai le nei afiafi ya nga leile atua mafamanuia atu ya te o mato sauninga fapitona o maftanga tama ya talo ia famanuia atu mafamalosia